Эфирге сақа сірі информационный бері күніскі тахарытын көрегіт үтек күнінен маңнай сүрін сонунтан білігінеревін. Москваға транспорт неделеті форумға Черескей аэропордың үйрілеғ бұғығамай гүгарыйдылар. Анал баянның жайы күттілі ақтырғыр көмелі хөрі ұс алданға суоттос қолатығыр истенер сұғы үләләді. Мені қаңала сұлуғығыр социалыны қантырағының үгіз жекерген бейі жылатын тәрінне. Бүгінгі бериге полиграфияны арыны үті қолы бұра. Москваға транспорт неделеті форумыңа Улахан өрімен кеніттен саңалы оңғылы бұд Черескей аэропордынары үйрілі әқтірәхіне болла. Жора түгенге дойды вице-премьера Марат Куснуллин, Илдархан Айсен Николаев кітынылар. Видеосі бәхінен Черескей бейхілік ұлықты оқтыры кітістілар. Санаттаққа аэропорды 2 сыл ұстата магистральный инфраструктураны сайынлары кенетті национальный проекетінен үліға келдерділер. Көтерал искусственный бөрөһүннээх саңа балахата 1630 метре хуннаах. Онну вотунан билдерер саңа оборудованияны турордулар. Итини теңе ууну түһэрэр ахардар ситимеңордулар аэропорт аттыгар кытылы бөгөргөттүлэр. Два года люди из Черского через Среднеколымск добирались на вертолетах до Якутска. До этого каждое вот половодье аэропорт закрывался, очень долго приходил уже на долгий срок в негодность. Сейчас, после прекрасной работы, с которой проделали строители, которым огромная благодарность, и Ространсмодернизации, которая это все курировала, у нас появилась на самом деле дорога жизни, воздушная. Поэтому огромное спасибо, и будем дальше делать, чтобы и в других населенных пунктах такие же аэропорты появлялись. Сейчас Марат Шахизянович в Черском 2 часа ночи, минус 20 градусов, и ветер под 10 метров в секунду. Видите, сколько людей собрало, чтобы вместе с нами разделить вот этот огромный для них большой праздник. Огромное вам спасибо. Очень важно строить малые аэропорты. Надо вообще в стране авиацию максимально развивать. Поэтому я, пользуясь случаем, хочу сказать огромное всем спасибо и руководителям регионов, и Якутску, и Якутии. Я лично знаю, значит, Айсен Сергеевич, он лично занимается всеми вопросами строительства. Спасибо всем коллегам. Өркемне хөрмөн кеннес өргөтүлүбүт аэропорт саңа көтөр түһөр балахатыгар Якутия авиакомпаниясы мүлөйтө бастыгынан түстө. Черскейге ахылыбыт суултала хабиек национальный тосколго олугуран тупсарылыбыт республикага токсус аэропортунан болла. Анал баяны жайыкты лахтыргар нехилейне үксө көмөлөхөр. Холобур усалдан суоттор тос кулатын үлэхиттере көгүлэн. Үйрэк кыхатыгар истенер сыхыңырдылар. Онна таңахы сабытыген үлэ көстер гуэр. Миетеринен таңас кырылына кеп бұғылына дағаны истенеңдер илейлергер кейлер. Сарданы Рексиева сотту орты осколатыгар үйнейіні бөбейдер көрір әбәністек. Ол дөрдінен иллэнсиданы байастарға таңас деген сыйыр. Бұ күрка сиектерін сүрден бүтерін әрер. Септерін ентеген беребін, қаям беребін ұлттан. Дәршімен атын кейтегер, қопшуан атын кейтегер, тұғын атын кейтегерін. Завод күрдігін баран дер. Түргендік тіге оқсан суытты ұшталыра уанна иелері әбәдірен 5 партия таңағы байастарға ұппыттыр. Көқтөк үләғі 6-ні уан ағыз күніттен тура тәбінәлілер байынны таңағы тігерге Илі Сылағы ден республикатағы қамсағын мастырдарыттан сүбілеттер біттір. Онтон орто осқуала үйрақтайын кейінін сұйығын олырчу туран бер біт. Бәйбіт точка ростығынан сұқ тәрінен мет, тұқ бар үлелер оборудованиялар бұтын бұқы барытын онына қайғынларымыз мастердар бәйлері елен сағалан, нәхіленені онына пшестеннағы бәйі толатарданлар, бұқы бары опсай күттіғанлар қымсағын барда ен. Байестер бұт туға дейін Евдекия Иванова іс сүрағыттен күғалынан күн ақсын келер. Мен бәйбітті Усалдан мастеровым иске. У тебя усына олар бар и жоғай истенечебе. Истененгер олықтоқ такси сопардарыгар этиектерере керек. Куғынан таңағы бор басқа ағылалар. Өлуені әбені салғын олбықтоқ суыднанан туыратачылар. Әме 1-5-ке бекеті суық туыраталар. Аны тұран олықтоқ жағылта истенер масыналары атылыған бербіт. Бұл масына болағына особенно трикотаж таңағы.
Он вот эти рабочие там аска туга цепной манык прямой строчка то. Он рога нашей. Он вот он бильян тура промышленный был он кем то вахан олигин тигерге тюрген. Олох нырк тюрген скоростной. Все, он была бы бир машина лапта, мне бы сама кельби машина. Так, была она плоскошовка ден. Он бы футболка. Были манныканы тигерлер деватта. Ол он колох спецмашина. Бо. Буквально бага я хану тағыта тәлі-тәлі біте график берді біт, графикінен календар. Халовыр бүгін оғы хуяны кәлен сөп, хасын культуру ләхеттірі кәлектерін сөп, итіндік графиктан үлден кемнерін, бәйлерін, біремелерін ұчуаттанына календар манна үлілігек тәқтір. Сомағы күйіс болаққа байыз олаттарға әрчімлергер әрчім әбілеген күйен қотон әргілектіре дейін соттуға әнчірі әбет әрелектір. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Усалдан, Чекускай. Идағы ұрутан білімнер кейінгі кейін қорат өрін әтшілерін идағы тұхайыр өрек салғанар. Бүгін медицина колледжеттан онына веріқтен инновация кейініттен келен мастер-класс ұйттылар. Осколоғылар пилоты соқ көтер тірелі салайырғы қолонулар, онына бастықы сұхыл көміні қайдық оңырару білістілер. Оны сәрге мұстубы тоғай маққа қан баттағының сөп көбірі беркелеріні маны көндірділер. Екітінші үйтбе алыптан сақабы тірігер билет будущеден федеральный проект сағаламыта. Опсая ол алыптан сағалан сүйтбе 5-тігінші керіңе осколог олары бұл проекка күттіңі ұлылар. Беге арас қайсқаларынан оғыларығы иделері сырдатабы түрін ұратытыден бұл проект кейіне манына оғы бәйті қанық идек енеқа сөпті бәрін тестирование нөңе талан баран кене илейтінен бұру балан көрір бұл идені. Сварщикта болуын боллағына кене сваркалан көрір, повар боллағына түгірі бұхаран көрір. Ол оны күрдік бұл проект наға табығастақ дегені бұл осколог оларығыр оны сөпті бәр дегені бұл. Туйгуннар қотоннара таатты ұлуғын қарбалақ бөхөлігер бар. Александра Василий Татарин автор салайыр қошы тұғы қағайсы батын оңырон тахарар кәперетейбігер. Жақчы үлені өрі тұппы тұғы қағайсы батын туйгун тұру үлігін жоны үлелер. Қошылар тұғы серін бір келімнік сайынларар программанан үбіленен бары өттінен бастың қотону тұттар бұттыра. Білген бұ үс сылағы бірі екетінен өсі атын тұтуларға ұлыстылар. Қочолар саңа тұтуылыра бәйөлектен көз аңара кәреңе тейтші бар. Қағайсыба саңа қотонғы көңін кірбіте лоп күрдің сыл бол бұд. Бұ үз сыллағы барығай бұры ек сүннінен үлелер жоңғы табығастағы болдың ден толқұйттан манна кәккеліғе олырор же тұта сыл жалдар. Тұту сүріне бүппіт бұ толыру қатшылығылағы жияға түрт ғыл олыруға. Бәйте тұспа оқтоқ, улақ, қардақ болуға. Мен сайлық бар, 9 килобатыр скоттыр болақына, мен бұ Қотан мұртты еткілі батыр көтті. Титей қаңырдыс титей қолы бұра. Бұйыл хайын де разницатын онны көрбіп бөт. Тоғым онны көбітейден. Тол күйден көрбіп ені барты лампалар бұд барты экономнар. Еннегінен отырыс көтін хақыры күттігіре біт. Тоғы парнасы осы көтейе. Манитанға бағалай көсті күйінебіз бәйтін үбінен әмия бүкіндерге келлерер соруқтағы үйінік сүйіген алла қотон тұттыра сылжар. Бүтере оғыры бәрт күра қалбыт. Бұ сеттон местілі әкте, бұ қотон білен қолбұры долбұруға, оны тұсығына лұрыра қалын тұрар, оны бұға татадылдыра. Оны оны барты бүтен тұрар, білен бұ ағаяқ кәмінен олатта кәленнер маны барты хитерен ұрлықтара. Өзі бәғі әкелен бүстен бар бұттыра бардық көрі, бұл ағайық құнығынан бітері болды. Қочолар чақчы үлігі жон, ұлсы бұттарын ұпсаран түс үст онаға тие сейлес қаханыр омуға қоңыр бұттар, ердебіл бұғытынан нұғын қарайыр сири әметі бұл бұттар. Оның үлеттен толлы ба түбігі көйір жон, тол күйдарын са-сағынан олыққа келлерін иәлілер. Жанна Бұрмистрова, Степанет Астығыраф, Сақа телевидениеде, Татта. Әркені қочыты дейін бәйе продукциятын оңырон тахарыр территорияларға қаңала сұлуғын төқтір, өктім, жәр, нөмігін әлектері. Онна Покровскай қорат кереға. Маннық бахарыны регион барабытылысты баты бүгінгі мүне қалынна. Санатаққа әркені қочытын тәрейі тұхынан сұрудағы атыржа қайғар Айсы Николаев тахарын тұрар. Барабытылысты ба бірседетілі Кирил Бычков әппетінен әтағы оңырон тахарыр кембинет, әбі ахалық сыға, жоғыз көліні оңырор, әмтәк оттан фармацевтишіскай продукцияны бәлемнер әбиектер. Тұтулуқтыра. Атамыт нәхелектерге оны қораққа бұ қайысқаға білген үлелі әсіл жалылар. Оны сүйістен тақса үлемесетін тахарар сұрып тұраш.
Мен хаңала сулуугар социалны контрагы туханнан үгүз жекерген бее жылатынарынар. Аллара бесте колурор Анастасия Избекова үлете суугунан онна элбек уголоогунун бу программа капсан 305 тынчы сулкобай дагы сударыстыба өйө билинилбита. Бу үбүгүнөн полиграфия арынан балагын ыйттан үлелер. Элбек уголоог Эдерия Анастасия сөбүлүр жарыгын олукка киллерин жону картыскага түһөрийнен онна полиграфия өңөтүнүн урунан жарыктанар. Sudarıstıvattan albıt köme harçıtınan miyebel, notebook, printer onna poligrafiçiske yöngünü oğurur oruskottur materiallarına tığlağın beyecilatın terimmet. Sosyalne karıskal upravlenetinin yöngü bir sıllağı doğu bar oğursun, kasayın aksın üretin onno otçottur. Beyber çugas demmin kayabıdım hep. Atak kihi, конечно, tuğul elekpin sebü inden bakprostar ballara, onu miyaka... Bu manlık poligrafiye buradan çoğu sebitlerimin hana aldım hep. Onunla bu nene hobi lağıdım, fotokiniğe onurukka. Onunla kaybın sayınları akpın nada bitlerimin. Bu püskünü albomları, tedisat oğuluruga, oskolunu biterer oğuluruga hep de bu püskünü aydır onurukpın sebe bitlerimin. Onunla kaybın sayınları arıbın bu poligrafiyeri idim. Полиграфияга мистетигер Россия уна кырыныса тагыр баратчы жон паспортдыргар хартыскага түһөрөн оңорун бири, хартыска бечеттегене граматалары, эгерде мактал суруктары, открыткалары халандардыры, уна жекерген алаха жетигер аналлах сахалы постердер бечеттеген өңөлөрө кирелдер. Ону таханан оголорго жекерген аналлах тени огосу аттарын осколны битеретчилерге хартыскаларынан альбомларын орун таңган бечеттен берер. Фотошопка курс боробалан көрдүм. Онлайн курс деген хэ фотошоп с нуля деген фотошоп дегене творческая жонга наханадылага битти хана будым били фотокнига оро жондор элбактар хэ минере бол батак булади оно элбактар кинерге дагыны хэпте оно таханан те открытка дагыны оорго те грамматалары оорго Bedre bağlarım, nanoğrularım kurduk. Minkinlerge kurs borovala budum. Anastasiya inniki bulanı kiyen poligrafiyatın kengeten ebi ülehetilan üretten bu salanı allara besteğe bühürüger sayınlarar bağlağ. Zoya Gerasimova, Nenge Hanlas, allara besteğe. Manan bu şastağı berini tümüktü büt, anı kiyhe 6-10 ağı sanar şaska Respublika sürün sonunların körerin. Gelere firge, kürsiyo kaderi.